A mandeba bang·bea apanma dakakbeonga. Bi·sa ration namaia, kina asbeoma. Ha, rimchul raksuja. Kembrek, gittambrek. Buchu mamamang, pisa barong madonaba. Angsi churam sandina nanga iko a. Angsi apa donga rokna. Man·a iade, nokgipani dilakode, ba·na nimna nanga rongdok. Makeba man·jana, man·a angsi donga ia. Pisa man·a angsi donga. Pisa man·ana diana, bitchim majok, dubi majok nonga. Maki man·ja. Maki ki·am bek, gittam bek. Ki·am bek dakeana, gittam bek dakeana, pisa nikonga, angdi nikonga. Andakgipa, bitchim ong·gimin, dubi ong·gimin. Pisa angdi rimetna be·etna gongjajok. Ba·mit dingon, chi·mit dingon, basik. Bajok rimjok adi dode rimekna baibekna gongjajok. Bibreka ia. Isi naksa saksa we. Ambino ba dal·jokode, miljokode adi mipalna diljanoa, bi·sana desana diljanoa. Ong·ana aksa dangdang ba·chi chotari donga ronga. Adi doljon gni ong·ajok pisade. Angsi aksa siango aksa dongrik ong·gna dikri pisa bang·dat donga ia. Olen gita bimung be·et rimda. Tadi olen gita daktok ong·ana. Bani olen, bani tolden, gantong boltong munget o namnoa. Rimsu rimda. Ha rimja, janggilcha donare kemna man·jama. Pisaba pisaba dongjare, ariba ke mainok.